Malawi Brief. Muli bwanji omvera? Tsopano tikupasirani Limpopo FM Special ndi DJ Trust. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Khalani pomwepo. DJ Trust kuchokera pompano pa Limpopo FM. Choyambirira, Malawi, ndithokoze aboma, ndiwathokoze aboma powayimika ntchito aThabo Chakaka Nyirenda. Ndithokoze kwambiri aboma. Ifeyo ngati staff ya Limpopo FM tikuthokoza aboma kwambiri powayimika aThabo Chakaka Nyirenda, kuwayimika ntchito aThabo Chakaka Nyirenda. Tikuthokozeni kwambiri aboma. Sitilankhula zambiri pakali pano, komano tikufotokoza kunena kuti muthokozedwe inuyo aboma powayimika aThabo Chakaka Nyirenda, nkhani yokhuzana ndi ntchito yawo imene amagwira. Tikuthokozeni mu chiganizo chimenecho. Limpopo FM, DJ Trust. Chinthu chachiwiri, timafuna tikupempheni kubomako, timafuna tikupempheni kubomako. Chinthu chachiwiri kunena kuti aboma, chitanipo ni kanthu makamaka pa nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene yachitika mu dziko lija la South Africa, mu mzinda otchedwa Mayfair mu Johannesburg. Mmenemo kwagwidwa Amalawi ochuluka kumeneko. Kugwidwa kwake zinthu zonena kuti sizinayambe zachitikapo, sizinayambe zachitikapo kagwiridwe kamene kaja, kugwidwa anthu ochuluka chonchija dera limodzi, ka location kamodzi, komanso ka location kosati konse, kungoyima malo amodzi ndikugwira anthu ochuluka ngati mmene agwirira muja. Zinthu zoyamba kuchitika mu mbiri yakuyenda Amalawi ku South Africa, zinthu zoyamba kuchitika kagwiridwe kamene kaja. Pamene paja kuti mufufuze, pali Amalawi ena amene ndithu analonjeza makolo awo kuno kumuzi kunena kuti, "Yayi, wiki ikamatha musadandaule, ndalama zogula fetereza zija tikutumizirani. Iyayi, musadandaule, ukamatha mwezi uno ndalama yachakudya ija ipezeka, musadandaule, komanso ya fetereza ipezeka." Lero anthu aja onse agwidwa, komanso pamene akugwidwa paja asiya azikazi awo, mwa ena mwa iwo aja ali ndi ana. Kodi ana amenewo athandizidwa ndi ndani? Pamene akugwidwa paja, mwa ena mwa iwo asiya zikatundu m'manyumba mwawo. Kodi katundu ameneyo ayenda bwanji kuti mpaka chana kaja ampeze? Mmene akugwidwa muja, azimayi aja asiya azimuna awo atapita m'maganyu. Azimayi ena aja ali ndi ana ang'onoang'ono. Kodi anthu amene aja athandizidwa bwanji? Tikupempheni aboma, muchitepo kanthu, muyesese ndithu kunena kuti inuyo anduna, anduna inuyo amene mmalongosola zolowa ndi kutuluka, taonesesani kunena kuti mukumane ndi akuluakulu aku dziko limene la South Africa, mukhale nawo pansi, mukambirane nawo zokhuzana ndi nkhani imeneyi, chifukwa nkhani imeneyi yachitika ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, makamaka kwa azibale athu amene ali ku dziko limeneli la ku South Africa, amene agweredwa mavuto ngati amenewa. Inde, tikudziwa kunena kuti timakhala m'maganizo osiyanasiyana. Anthu ena amakhala akunyamuka kuno opanda mapasipoti, opanda document ina iliyonse, ndikumapita ku dziko limeneli, komano akudziwa zonena kuti ku dzikoko kumafunika kunena kuti munthu akamapita akhale ndi passport. Of course, izozo tikhoza kulongosola nthawi inake, komano pakali pano tilongosole za mavuto amene Amalawi anzathu akumanizana nawo ku dziko limeneli la ku South Africa. Ndeti kupempheni kubomako kunena kuti chitaniponi kanthu pa nkhani ngati imene, chifukwa kulankhula kwa inuyo abomano ndi kulankhula kumene tingalankhule kukhoza kukhala kosiyana. Kwa inuko kukhoza kukhala komveka mwachangu kusiyana ndi kulankhula kumene tingalankhule ife. Limpopo FM, DJ Trust, kuchokera pompano pa Limpopo FM. Tikuthokozeni kwa paderadera, tikuthokozeni kwa paderaderanso kuchokera komweko kuboma, kapena kuti kubwera konko kuboma, kuti mukuthokozedwe, muthokozedwe inuyo aboma. Tikuthokoza pa nkhani ya mafuta ayamba kupezeka. Tikupempheni kunena kuti apitilize mafuta kupezeka ngati mmene akupezekeramo, komanso onesesani kuti mafuta akapezekedweko asakhale opezeka mbali imodzi, komano akhale onena kuti akupezeka mbali zonse kuzungulira dziko lathu lonse lino la Malawi. Malo ena aliwonse apezekepo mafuta ngambwingambwi, anthu apume kupezeka m'mizere. Komanso mmene zayambira muchonzi, zimene zikhale zikupitirira, zisakhale zinthu za period yochepa yokha iya, komano zikhale zinthu za nthawi yayitali, kuti Amalawi tikhale tikusangalala muno mdziko lathu ku nkhani yokhuzana ndi mafuta. Komanso pa nthawi imene tikuyamikira za mafuta zimenezi, tikulimbikiseni ndi kukupemphani kunena kuti pali akuluakulu ena, anthu ena amene Akugula akutenga akugula mafuta, kubwera mma filling station ndi kugula mafuta ochuluka, nkumatulusa mafuta aja nkudzera mmadoko osiyanasiyana, nkumakagulisa ku Mozambiki, komanso kumakagulisa ku Zambia, nkumakagulisa ndi madera ena ndi ena, chifukwa chonena kuti mafutawo mtengo wakuno kwathu kuno uli ngati wotsikirapo poyerekeza ndi mitengo ya m'maiko enawa. Ndezi kupezeka zonena kuti akutulusa mafutawa nkumakagulisa m'maiko ena amene ife tayandikizana nawo. Tikupempheni aboma kunena kuti mukhwimitse chitetezo m'madoko osiyanasiyana mmene amatulukiramo anthu, komanso m'maboda osiyanasiyana mmene amatulukiramo anthu kulowera m'maiko amene tayandikizana nawo, cholinga chonena kuti anthu amene akutulutsa mafutawa mu dziko lathu lino la Malawi amenewa muthane nawo, chifukwa zimenezi akupanga mwadala pa chifukwa chofuna kunena kuti inuyo muoneke ngati anthu olephera. Ndeti kupempheni kunena kuti takhwimisani chitetezo chanu m'madoko kapena kuti m'malo ngati awa, m'malo ngati mphepete mwa mtsinje wa Lu, mphepete mwa mtsinje wa Lu, chifukwa kumeneko kuli anthu amene akugwiritsa ntchito kutuluka ndi mafuta, atanyamula mafuta ochuluka pogwiritsira ntchito mtsinje umene walu ndi kumene akutulukira kumeneko, komanso kudzeranso madoko osiyanasiyana amene azunguliridwa ndi dziko lathu lino la Malawi, kapena kuti nyanja zathu zosiyanasiyana. Anthu akuoloka nyanja zathu zosiyanasiyana pogwiritsira ntchito maboti atatenga mafuta kupita nawo maiko ena amene ife tayandikizana nawo, chifukwa chonena kuti mafutawo munomo akupezeka, komanso mtengo wake ndi wotsikira poyerekeza ndi maiko ena zathuwo amene tayandikizana nawo. Ndiye zimenezo tikupempheni kunena kuti inu aboma mukhwimitse chitetezo, komanso ndi maboda onse osiyanasiyana amene ali mufupi ndi maiko amene tayandikizana nawo. Chonde onetsetsani kuti mukhwimitse chitetezo chanu pa nkhani imeneyi. Tidakali pa nkhani zomwezo, nkhani zina zimene zikupita kwa Minister of Transport. A Minister of Transport, Amalawi akupempha makamaka kwa inuyo a Minister of Transport. A Minister of Transport, pempholi ndi lanu, mumve kumene muliko. Mukupemphedwa, Amalawi akukupemphani. Amalawi akudandaula nkhani za matransport. Matransport adula kwambiri. Anthu ama minibus akumatengerapo ma advantage, ndipo chifukwa chonena kuti akutengapo ma advantage, akumazunza kwazunza Amalawi amene alibe magalimoto, amene amagwiritsira ntchito ma minibus njira zosiyanasiyana, m'malo osiyanasiyana, m'maboma osiyanasiyana. Alibe mitengo yeniyeni yokhazikika, komanso mitengo yake akungong'amba saizi kukana, akumangong'amba saizi kukana. Ndiye mukupemphedwa inuyo a Minister of Transport kunena kuti tawayitanani a Minibus Association, mukhale nawo pansi, mwapase mitengo yokhazikika imene angamathe kugwiritsira ntchito Amalawi. Inde, tikudziwa kunena kuti akugula mafuta mitengo yake imene ilipoyo pakali pano, komano chimenecho chisakhale chifukwa chonena kuti anthu okwera maminibasi azipwetekedwa. Mitengo ina ikumakhala yochita kuyika dala, driver kugwirizana ndi sisters wake ndi kumapweteka anthu okwera maminibasi, nkumang'amba mitengo yopweteka kwambiri, posalingalira kunena kuti kodi ndalama ikuvuta motani muno dziko lathu la Malawi. Ndiye zimenezo anthu ochuluka kwambiri kuzungulira dziko lathu lino la Malawi akudandaula, kukudandaulirani inuyo a Minister of Transport, a Minister of Transport, kunena kuti tawayitanisani achaneka ama minibus, tayitanisani bungwe lija la a Minibus Association of Malawi la muno Malawi. Tayitanani anthu amene, mukhale nawo pansi, mukambirane nawo, mukhale nawo ndi meeting, ndipo mwafotokozere, ndipo mwapase mitengo imene ingakhale yokhazikika, kunena kuti kodi kuchoka pa Blantyre kupita pa Lilongwe ndi ndalama zingati, kuchoka mu Lilongwe kupita ku Mzuzu ndalama zingati, kuchoka Blantyre kupita ku Balaka ndalama zingati. Zimenezo mukhale nawo pansi, mwapase mulingo wa mitengo bwinobwino, kuchoka ku Mangochi kupita ku Blantyre ndalama zingati. Chifukwa anthuwa akuzunza Amalawi osiyanasiyana mnjira zosiyanasiyana. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti alibe mitengo yokhazikika, akumangotchaja mmene amuonera munthu, akumangong'amba mmene achanekewo aganizira tsiku limenelo, akumangotchaja mitengo potengera ndi mmene achanekewo adzukira tsiku limenelo. Akadzuka atayambana ndi akazi awo kunyumba, ndiye kuti mudziwe kunena kuti tsiku limenelo mapasinja amene angakugwirisire ntchito pokwera minibus imeneyo avutika njiramo. Ndiye Amalawi akudandaula, kuchoka pamangochi penipenipa kupita kunamwerako anthu akuvulala nkhani za mitengo. Panamwerapa, pamangochipa kupita kumakanjirako anthu akuvulala kwambiri nkhani za mitengo. Kuchoka pamangochi pano kupita mmadekomu, mmankibemu, anthu akuvutika kwambiri nkhani ya mitengo. Nde zimenezo akupempha Amalawi ochuluka kwa Minister of Transport kunena kuti iyayi, Tayesesani kukonza nkhani imeneyi, mwayitane a association, minibus of association amuno Malawi, komanso inuyo makamaka Minister of Transport, chifukwa mukalankhula inu zimenezo zigwira ntchito. Inuyo mukalankhula on behalf of boma, ndiye kuti zimenezo zithandiza mbali inake kuthandiza anthu amene amagwiritsa ntchito ma transport a anthu ena amene alibe magalimoto mu dziko lathu lino la Malawi. Ndechonde a Minister of Transport, mukupemphedwa ndi dziko la Malawi kunena kuti tayesesani kuti mukhale pa meeting ndi anthu amene ali ma minibus muno mMalawi kuti mitengo ikhale yokhazikika. Anthu akupwetekeka kwambiri kuchokera pomwepa apo paKanengopa kuti munthu afike paLumbazipa, mtengo wake womalephera kuusimba, kulephera kuusimba munthu kuchoka paKanengo pompa kulowa pa 25 pa. Inu mukuziwa zoti Kanengo ndi 25 pafupi apa, timangowoloka nkungoyenda nimiyendo pamenepa, mwina mwake 5 minutes, 10 minutes tafika mu 25 ino. Komano mukapeze chimtengo chake kuchoka paKanengo kulowa mu 25 ino, mtengo wake womachita kulimbana nawo. Ndi mmene zinthu zikuvutiramo. Anthu azikhale bwanji? Anthu azitani? Anthu tichite bwanji? Kuchoka paKanengopa kupita pa 24 apo, pangwenya apapa, mukapeza mtengo wake wosatsimbika uja, mtengo wake woopsa kwambiri, mpaka iwenso kudabwa, mtengo umenewu andiona chani ineyo? Ndiye zimenezo anthu ambiri akudandaula. Uthenga umenewu ubwere kwa inu a Minister of Transport. Munali ndine pano DJ Trust kuchokera pompano pa Limpopo FM. Ndapituka, ndapita, koma uthengawu mose mmene tapereka mauthenga afike komanso muwamve. Tikumane muzigawo zina zake, Ambuye Mulungu akatilowa kuti tizewo. Mbite.